pojavila se zvezda vodilja, koja i danas srpskom narodu osvetljava put. Šiban orkanima istorije na vetrometini evropske raskrsnice zasio lik Rastka Nemanjića, princa koji se odrekao prestola i poput Isusa darovao sebe svom narodu. Došao je među Srbe kao blagost, da produhovi nauči, isleči, osnaži, da očoveči. Bio je uteha roditelja svojih, pomiritelj braće svoje, učitelj i duhovnik naroda svoga. Bio je graditelj manastira i prvi poglavar Srpske pravoslavne crkve. Bio je vešt državnik, cenjen sused i postojan ujedinitelj naroda srpskog. Bio je prvi književnik i zakonodavac, prvi narodni učitelj i zaštitnik srpske pismenosti i srpskih škola. Živi u svakom od nas, tiho, skromno, nenametljivo i uvijek. Stabilnim putem krećemo se uvek kada smo i sami plemeniti, umni, vredni i duševnosti usmereni. I priredba koju smo za danas pripremili upravo je pokazatelj da svi učenici naše škole, počev od najmlađih, od naših zabavištanaca, pa do učenika 8. razreda, slede poruke Svetog Save. Pogledajte i poslušajte sada jedan poučni i zanimljivi kolaž o životu, radu i značaju Svetog Save koji će činiti nastupi naših hora, recitali i dramatizacije. Uživajte i učite, a deo poruka usvojite i primenjujte u sopstvenom životu. Idite ovamo, evo.
dobu. Njegov tata, Sveti Sava. Njegov tata, Stevan Nemanja, mudro i hrabro Srbiju vlada. Ali šta Rastko budan sanja, nije ni slutio, niti se nadao. Rastku su bile najlepše prike da sluša priče i čita knjige. Želju da nađe duhovni mir, otišao je u manastir. Priredi ocu noćnu moru, bez pitanja ode u Svetu Goru. Tata nije mora da brine zbog sina, tamo je razgovoran sa Bog mudrosti i velina, uskoro je postao legenda prava. Tata se tata nije ljutio, pa se u manastir i sam zaputio. Otišao je svome sinu da uči, da voli Božju volju. Ne daj nikom da zaluta i da skrene sa tvoga puta. Ispuni nam takvu želju, naš najveći učitelj. Evo stiže školska slava, nek je srećan Sveti Sava, nek nam srećne dane broji, čestita vam dragi moji. Rastko legenda kaže da princ Rastko za sebičnost nije
poštuje, a sin se žaleše na oca kako ne prima njegove savete i neće da mu ustupi domaćinstvo. Sluša Sveti Sava sve ovo pa će na kraju reći sin. Prekrasti se. Oca i Sina i Svetoga Duha. Koga si prvo pomenuo? Oca. Gde si prvo metnuo prste? Čelo. A šta ti je na čelu ili pod čelu? Pamet. Posle oca koga si pomenuo? Sina. Gde si metnuo prste kad si pomenuo sina? Trbuh. Ima li tu pameti? Nema. Pa kod koga je onda veća pamet? Kod oca ili sina? Kod oca. Eto vidiš, nesrećni sine. Sam si kazao da je otac veći od sina, jer je on prvi, a sin drugi. On stariji, a sin mlađi. I onda oca svoga treba da poštuješ, ceniš i slušaš dok je god živ. Ako misliš posle da i tebe mlađi poštuju i cene. A znaš li onu četvrtu zapovest Božju? Ja znam. Kaži. Poštuj oca svoga i mater svoju da ti dobro bude i da dugo poživiš na zemlji. Eto tako. Oca i majku treba poštovati ako hoćete da budete srećni i dugovečni. Ali vreme rađa junake, junake učenjake, vreme rađa ljude prave, ljude poput Svetog Save. Vreme rađa hrabre borce, da od vere dižu borce, u dvorcima danas đaci slave i idu putem Svetog Save. Care vaše neka, neznanje i beda, care vaše neka, danas slika bleda, ko ne vidi neka pogleda ovu zlatnu decu đake prvog reda. Na dan novan Svetog Save, kad ga Srbi svuda slave, da Gospodu zavedamo, da mu tvrdo obećamo. Ići ćemo putem slave, starim putem Svetog Save. Živet ćemo mi u slozi, o Gospode ti pomozi. Sveti Sava, državi je temelj dao, prosvetu je procvetao, ostvario želju daru, srpsku crkvu pravoslavnu. Ta se crkva od začeća održala kroz stoleća i stvorila našem rodu moć, prosvetu i slobodu. Srpska deco sa svih strana proslavite velikana, danas kao Srbi pravi, uzviknite Svetom Savi. Ptice Svetog Save nad Srbijom, ptice Svetog Save sa vencima zvezda oko glave, nose Božar sa Kosova beli, Morava se u stihove seli, nose leto sa očima beze, ko to drugu nad Srbiju veze, nose svetlost listalu u gori i vidov dan na nebožu boju. Svetosavsko blago, od pedaka svojih kroz Svetoga Savu, primili smo veru, krst, časni i slavu. Kroz vekove mnoge, ovo divno blago, Srbinu je svakom uvek bilo drago. Sunce zlatnog kova, u tami neznanja pro mnogo vekova, zasjelo je sunce zlatnog kova, zasjelo je svakom na putu znanja, ogrelo svakom na putu pokajanja. Od tada je prošlo vekova i vekova, a sunce se rađa iznova i iznova. Rađa se i greje sve ono što slavi, to zlatno sunce, ime Svetog Save. Radujte se, deco. Ja dobro znam šta su dobra dela. Ja znam šta danas slavi zemlja cijela. Slavi mir, ljubav i znanje, slavi dobrotu i darivanje. Slavi velika i dobra dela, koja ćeš vidjeti, budeš li htjela. Vidjet ćeš da knjiga u školi caruje, vidjet ćeš manastir što veru daruje, vidjet ćeš da Savu sledi zemlja cijela, vidjet ćeš, budeš li htjela. Ja dobro znam šta su dobra dela, ja znam što danas slavi zemlja cijela. Slavi svoga svetitelja Savu, radujte se, deco, gore glavu!
Pred ikonom divnom statog svetitelja Save, naše srpske slave. Skrstim moje ruke dve, mlađeno mi srce bije, pa iz čistog osjećaja s dušom mojom ko se spaja, molitvu sam dao i nju otpevu. Oj ti srpski svetitelju, ispuni mi mladu želju, podaj Srbu snage, moći, izbavi ga crne noći, nek mu sunce sja, molim ti se ja. Oj ti srpski svetitelju, ispuni mi mladu želju, daj slobodu Srbu tvome, ukloni mu s glave grome, silom tvojom daj, robovanju kraj. Oj ti srpski svetitelju, ispuni mi mladu želju, bratstva mržnju opačenu, sori stvori, u pražinu nek ih ljubav vodi, nek se sloga rodi. Oj ti srpski svetitelju, ispuni mi mladu želju, nek se bratske duše spletu, nek dižu školu u svetu, rad porada svog, što im dade Bog. Oj ti srpski svetitelju, ispuni mi mladu želju, ubriši nam majci suzu, daj joj spokoj što joj juze, onaj tužni dan, tužni vidov dan. Oj ti srpski svetitelju, ispuni mi mladu želju, ukrepi me silom mlada, daj mi volje, daj mi nada, srcu sveži žar, pregnuće i mar. Ah
će kroz san roditelja mojih slutnja teška zamahati crnim ogromnim krilima. I braća moja u srce viteška strah će mi biti. A ja ću već biti daleko od rodnih sela, na domaku svetogorskih tihih manastira. Klečat ću već kraj manastirskog praga bela, pun molitve i mira. I kad bekstva sinovljeg stignu tužni glasi, do vlastele naše i knježeva rezat će već sveti oci moji glasi. I duša pod nebom jutarnjem, kao ševa, bit će visoko. A kad mati moja ubogom pruži komad hleba i pomene u molitvi ime izgubljenog čeda, kucat će srce moje ispod svešteničkog ruha i spaći ću gde me Hristos pravo u oči gleda. Kucnuo je čas svetog zaveta, nikad više vidjeti neću mili očinski krov, ni slušati blagog majčinog saveta, ni s braćom mladom krenuti u lov. Nikada više sa ovih knežeških trpeza neću čuti zvuk kupa i kondira i otore svoje carske u zlatnoga veza i zauvek skinuću. A kad manastirske prekoračim pravlje mirne, i osamljenička kad stuplje dvorišta, i udahne miri svete smirne, duša moja od života više ništa neće. Molit ću se tada za spas srpskog roda, za roditelja mojih blag i pobožni kraj i da braća moja kroz život idu svetla hoda, kao anteli kroz raj. I počevše da se mrze. Okretali su glavu jednog drugog, ljutili se i rogušili. Tuda najde sveti Sava, pa kad dozna za to, reče onoj dvojici: Oprostite komši zlo za vaše dobro. Vama i njemu bite svaki dan lepši ako živite u miru. Bolje imati dobro komšiju blizu nego brata daleko. Dvojica seljaka poslušaše komšiju, tobože odu od komšije da ga nešto zamole, ali ponesu i flašu domaćeg vina, pa se u znak pomirenja lepo počastiše. U vrijeme zime, carstva snegova, Srbijom korača stopa njegova. Uzalud s neba pahulje škrope, nevidljive mu vidimo stope. Savin život kao roman, čitaju ga i sad deca. Čovek Božji, vredan, skroman, brat Vukova s krunom sveca. Kroz maglu zimske dekoracije korača otac srpske nacije, a mi za njime dičnik izdamo, nećemo svoga vođu da izdamo. I drvo puca od silnog mraza, o šta bi mi bez putokaza. Idemo skupa, preci i deca, pratimo Rastka, Uču i Sveca. Uzalud vetri,
oštrili brike, sve ih učutkaše naše molitve. Krst mu svetluca i plašt monaški, dok mu kličemo s ljubavlju naški. Iz očiju zraci lete, poruke nam šalju razne, da nam pare nisu svete, već vrednosti neprolazne. Da činimo dela dobra i kroz vreme da trajemo, da je ovaj život borba, da praštamo, da dajemo. Svome cilju da težimo, da imamo snagu lavu, da budućnost beležimo, slogom, mirom i ljubavlju. Zažmurimo tiho samo, vidimo crkvu zvonik i mi put znamo jer imamo svetosrpski svetionik. Vekova nas mnogo deli i beskrajno nebo plavo, ali mi smo te zavoleli, učitelju Sveti Sava. S neba iz grudi himna se prolama, prema crkvama, prema školama. Kroz brda, ravni, uz 3 morave ide kolona Svetoga Save. Svome cilju da težimo, da imamo snagu lavu, da budućnost beležimo slogom, mirom i ljubavlju. I roditelj. Na putovanju po zemlji Sveti Sava svrati u kuću uglednog trgovca da prenoće. Dok je večerao, čuo je razgovor između oca i sina. Ti ćeš da učiš trgovinu. Ja sam stekao veliku radnju i hoću nastaviš da radiš u njoj. Ali oče, ja bih voleo da budem lekar. Ili ćeš biti trgovac ili idi iz moje kuće. Ne greši dušu domaćine, kao što ptići iz gnezda lete, svojim putem kad im ojačaju krila. Tako bi trebalo da i naša deca idu svojim putem. Posavjetuj sina, reci mu šta misliš da je za njega dobro, ali ga pusti da on sam odluči. Samo ljubav može naći pravi put i stići do velikih daljina. Nad Atomskim hramom još u davno vreme podiže se bura usred noći neme. I dok mračnim krilom za nebo se hvata, neko živo lupnu u hrastova vrata. Iguman se diže, na ulasku samom stajalo je momče, uvijeno tamo. U njegovoj ruci, što je gore diže, upaljena luča, rujni plamen liže. Dim se vije mlata i kotori jure, u kapiju tvrdu iz zidine sure. Ko je ovo momče i koja jad ga slama i šta traži noćas od Božijeg hrama? Crn, sebarski plašt mu mlada pleća krasi, po kome su pale srebrnaste vlasi, a pod vitkom stasu, što ga diči tako, crnim se likom opasao jako. I on smjerno stoji, u njegovu vratu samo krst treperi u suvome zlatu. To bejaše Rastko, sin Nemanjin to je, što je carske dvore ostavio svoje. Jer ga ljubav goni, jer ga želja slama, da postane slugom Božjega hrama. Crn, sebarski plašt mu mlada pleća krasi, po kome su pale srebrnaste vlasi. I nad lijepom glavom u debini mraka sjajan golub cija od najlepšeg zraka. Sveti Sava i mlad čovek. Neki mlad čovek pošao u svet da traži dobro.
dobro. Putovao, pa ga susretne Sveti Sava. Kuda ideš, prijatelj? Svetitelj, tražim dobro po svijetu. Jesi li ga našao? Boga mi, svetitelju, nisam još. Tako ga, sinko, nećeš ni naći. Pronađi u sebi dobro, u onome što radiš, u onome što misliš. Onda dobro ponudi drugima, pa će ga i drugi tebi dati. Mladić mu se zahvali, vrati se kući i učini kako mu svetitelj reče, pa bi dobro i njemu i onima oko njega. Sveti Sava, da bude lep, zdrav i snažan, poželiše mu otac mati, krupan, dugovečan kao hrast, Rastko će se zvati. I rastao je mali princ, okružen pažnjom bez briga, rastao pored učitelja kraj mudrih, debelih knjiga. Imao je tek 15, mudar beše, mada dete, i već tad je upravljao delom srpske zemlje svete. Ali reši, neće krunu, neće gore, neće vlast. U momeškom modelu će on da brani srpsku čast. Tražiše ga po planini, ali već je bilo kasno, jer kad su ga našli, on je već služio Bogu časno. Ne prođe dugo, brzinom vetra, svetom gorom prolete glas. Sin Nemanje srpskog vladara, Kaluđe, bit će ovde kod nas. Izmolio je igumana da manastire obiđe sve. I rešio je, ići će bos, mada je iguman rekao ne. Jeo je samo hleb, samo je vodu pio, kašiku ulja, kašiku vina. Skroman je Sava bio. Pa zbog toga odlučio da krene u svet. Putujući tako, kod jednog izvora zateče Svetoga Savu. Dok su se odmarali i razgovarali, mladić ispriča kuda i zašto ide, a Sveti Sava ga upita. A znaš li ti, mladiću, da radiš neki posao? Znam da pletem korpe od pruća i drugo što. A da li se raduješ kada pletiš? Radujem se, svetitelj, volim uz taj posao i da zapevam pesmu. A da li se ljudi raduju kada kupuju tvoje korpe? Vesele se, kažu da su im dobre i lepe. I onda si ti, mladiću, već pronašao svoju slavu. Samo se trudi da ono što radiš bude dobro, kao što je dobro tvoje srce. Mladić se zahvali svetitelju, vrati se kući, pa vredno i s ljubavlju nastavi radeći, postade bogat i slava u svom zanatu, da se njegov kraj njime ponosio. Pred ikonom Svetog Save. Gledajući ikonu prvog srpskog arhijepiskopa Svetog Save, spasih podlačni oreol što mu je nadvijen iznad glave. Upitak se čime je to zaslužio, šta je to učinio za srpski narod, da li je brinuo naše brige, a da mi toga nismo ni svesni. Narode srpski, toliko puta bio si nesvestan bogatstva koje ti je Sveti Sava podario. Toliko bogatstva koje ti nije podario nijedan srpski velikan. Pogledaj u ikonu slavnoga svetitelja, pogledaj njegove mirne oči,
izvor mudrosti, ruke, desnu u znaku blagosiljanja i vere, a levu u kojoj drži evanđelje kao putokaz hrišćanstva. Koliko god da je bio skroman, bio je najbogatiji, a naoružan znanjem i mudrošću najmoćniji Srbin. Pogledaj krst na njegovoj odori i seti se svoje vere. Šta ona govori? Da li je moć čoveka u ratu i mržnji ili u obrazovanju? Zapitaj se, da li je moćniji mirotvorac ili ratnik? Da li je bogatiji onaj sa porodicom ili onaj sa novcem? Sveti Sava je samo želeo da dokaže da su obrazovanje, mir, porodica i skromnost prave vrednosti čoveka. Današnje doba to teško shvata, ali bilo je i bit će dana kada će svetitelj biti ponosan na Srbiju i njen narod. Hodajmo njegovom stazom skromnosti, moleći se pred njegovom ikonom, da nam pruži ruku, da ne odemo stramputicom. Naučimo zašto je proglašen za sveca. On to zaslužuje. Slava mi! Poštovana publiko, zahvaljujem vam se na pažnji i pozivam vas da u crkvi prisustvujete rezanju svetosavskog kolača. Ovogodišnji kumovi će po tradiciji biti učenici 8. razreda. Hvala!